Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ, ruă ruê ta ƀuh ră anai hmâo mơ̆ng tơlơi mơak, hmâo mơ̆ng tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang Đêga ta ka ƀu thâo hluh, ka ƀu thâo săng kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta kơ tơlơi krŭ, tơlơi ur krao ƀơi anih Washington DC. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng đŭng tơlơi yet lĕ anai lĕ jing tơlơi rơgao laih kơ tơlơi ur krao hmư̆ lŏm ta yơh kơ tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang. Anŭn anai tui kâo ƀuh, ayŏng adơi ƀôn sang mơi ƀu djơ̆ mưč pô anai mưč pô adih ôh. Tơlơi anai lĕ, tui hlâo adih ană ur lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀing ih hmâo lĕ hlâo ôh. Anŭn ñu mơi ƀu thâo, mơi ƀu nao ôh ñu lĕ. Pơ anai lĕ tơpul kơ mă bruă anai ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta anŭn tui ih Tuyên anai pơala bruă ih. Pơala brơi arăng hmư̆ hing gơ̆. Ƀôdah lĕ hơblan mơ̆ng anŭn laih. Kăn nao lĕ mơ̆. Tăp năng lĕ Yuan, Yuan ñu ƀă djă akŏ pơlam anŭn dŏ. Yua anŭn kâo pơmĭn tơlơi yet lĕ anai hiư̆m pă met wa ayŏng ƀôn sang ah. Ană ƀôn sang ta met wa khua mơdôn ană mơ̆n ta anai ñu ƀu ngă ñu thâo prŭng đôč. Pô adih lĕ kơ Yuan, pô adih kơ, pơ ta tui kâo ruai lu wơ̆t dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai ruai ruai. Pơ ta ƀuh lĕ kơ ƀôn anai ta nao weh hlŏm kơ ta kăn nao weh kơ kông klôm ban anai hiăp ană arăng. Anŭn kâo tơña ih wa ñu. Pơ ñu pơhiăp tơ anŭn hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơ ñu. Ta mĭn ñu dŏ ƀơi Mi lĕ, tơlơi pơmĭn ñu thâo hluh biă. Ƀơ̆ng ƀơ̆t Mi, tơlơi rem, tơlơi rơgơi, tơlơi rơgơi lŏm ta ñu lăng mơ̆ng arăng ih. Pơ anai kiăng dŏ ƀơi Mi kiăng mơ̆t jê anai ñăm nô. Ih tơlơi čun brơi kơ ană ƀôn sang brơi ñu thâo klă kơ tơlơi anai. Dŏ anŭn snei wa ñu ah. Tui si kâo ƀuh, sa tơlơi ih ngŭt kơ djuai ania. Mơ̆ng đưm dih ñu ƀu thâo mlih ôh. Dŏ tơlơi bi ăl, bi čôñ, bi nač, tơlơi bi ngă hơdăng găp anŭn yơh ñu čang ih dih. Bi dŏ tơlơi dŏ ană sung hơrŏh drơi ñu mơčang ôh. Kâo yet lĕ leh ih kơnuih ƀôn sang kâo lah. Ih nuk thời bao cấp dih. Mă dŏ Jrai ƀôn sŭp anŭn jing mah nga rai iâu. Ih jŭ ƀôn yă. Mă dŏ ih niên ih ban anŭn lĕ ƀôn ih rang. Dŏ hmâo công cách mạng tơ ñu hŏ. Dŏ mơ̆ng glai, kơbiă mơ̆ng glai, nao nah Fulro ƀôn thă. Djai pă čô Fulro tơ ñu, djai pă čô mơ̆n. Dăng đeh ai djai. Dăng đeh ai. Ƀu yơh. Sa čô đôč Yuan đại úy sang. Mơ̆ mdê ôh snăn yơh hrơi anai, ih ngŭt snăk. Snăn ih dlăng sĕ dŏ ih lač anai yơh. Kâo ƀuh, hlăm dŏ hrơi anai mơ̆n. Cách hŏ anai ană ai ñu lu dih anŭn mrâo ñu đăng đĭ. Dơ̆ng mơ̆ng čar Mi dih. 5 tiếng ană ai ñu. Dơ̆ng anŭn yơh, kăn hmâo leh. Kâo dŏ dlăng mơ̆ng anai kâo suaih leh. Snăn jing, ƀuh anŭn lĕ, jing anŭn, jing, ih Duen lač kơ sang dlông oan, ih čang sang ih jing ih ngul hă ñu lač ƀuh yơh. Anăm sĕ snăn. Snăn ih jing, drơi ƀuh lĕ, dŏ tơlơi boh blŭ ñu čih snăn jing lĕ sa tơlơi bi rŭng hơdăng găp. Ih ƀuh yơh. Lah. Ñu lač djŏ lĕ dŏ dhar kreh anŭn čang mdah jing phung mah jiăng jak drơi Mi Prăng quốc tế arăng dlăng djŏ lĕ anŭn. Ƀiădah dah ih dưi ngă brơi ih ngă yơh đăm ih lŏ rŭng răng ôh. Dah ih dưi ngă ih mdơi. Ƀuh yơh. Snăn yơh tui si kâo dŏ pơmĭn, tui si kâo dŏ ƀuh lĕ jing ñu pia xã hội Mỹ lĕ xã hội đa đảng ƀuh yơh. Ih nao dhar kreh. Kâo nao kơ đĭ čar. Pô dih ñu nao sĕ si công lý, drơi ƀuh anai. Drơi ƀuh leh ră anai. Yơh ngă mơ̆ng Mi hai anŭn. Anŭn yơh. Ôn hòa. Drơi ƀuh leh 2001, 2004, 2008. Ñu thất bại leh anŭn. Anŭn yơh. Si ngă, arăng lŏ yua anŭn ôn hòa mơ̆n, đảng kăn dih ñu pia chủ trương bạo động vũ lực yơh arăng yua ngày 11 tháng 6, ih ƀuh yơh anŭn. Anŭn đảng Cộng hòa anŭn. Ƀơi ih čang hŏng ih, ai yơh nao dhar kreh anai ai, ƀơi khan ti khan, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drơi ƀuh, jing ih ngŭt kơ djuai ania ră. Mơ̆ hmâo tơlơi thâo săng, mơ̆ hmâo tơlơi tŭ dưn ôh. Anŭn yơh. Sa tơlơi bi kĕ, bi rŭng, bi lun. Ƀơi tơ hmâo, ih ngă sang dlông ăn hŏ. Kâo nao kiện ih kơ Mi. Mi ƀơ̆ng ia bah kâo, Mi hmư̆ tơlơi kâo. Ih deh kơčao mơ̆ Mi ba, ti Greensboro, ti Raleigh. Yuan kiện tơ ñu. Yuan mă kiện kơ Mi, Mi mơ̆ ti hră, ih mơkŏ mjing sang Ơi Adai. Ih deh kơčao nao, kơčao hĕ brŭk. Dlăm hĕ, ih ƀuh yơh. Dlăm leh rai leh. Anai lŏ dơ̆ng mơ̆. Anŭn ñu jing, drơi dlăng tơ ñu mơčang tơlơi bi mpŭ ôh. Drơi ƀuh, msĕ si kâo mă lač anŭn hŏ, nao tơ Canada, mrâo hin ñu nao. Mrâo hin anai. Hmâo arăng bi mnah anŭn tăm, hơi, arăng bi mnah lah, ti anŏ ih thâo ƀĭt ih đru brơi. Ih lui kâo nao hriăm ih hlâo ñu lač anai. Hriăm thâo tơlơi Mi anai kâo, hmei pă, hla kơm thê mơ̆. Arăng anai ih lui jai, ƀu dŏ arăng bi mnah dih djai hĕ yơh. Čang djai djai, ai ñu ñu, lui ñu. Ih ƀuh yơh. Ƀuh gơ̆ lač ih čan bermenik ñu anai kơ kâo, kâo mơ̆ čang hmư̆ ôh mtam yơh ih kơi anai, gơ̆ lač ƀuh yơh, mă ču gơ̆ lač ƀuh yơh. Anai, snăn yơh anai. Ñu mơ̆ thâo ôh, drơi ƀu hmâo ƀiă hŏ. Ñu mơ̆ hriăm hră anŭn, ñu mơ̆ thâo ôh, ñu hriăm hră ƀiă, ñu thâo ƀiă. Ih ƀu hmâo ƀiă bộ phận sẽ bệnh viện hŏ. Arăng čih tơ anŭn bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk, bao gồm tổng tất cả các khoa, khoa nội, khoa nhi, khoa nhiễm, khoa lây. Bơ khoa nhi anŭn dŏ ñu chuyên môn kơ đeh. Khoa nội anŭn dŏ ñu mơduôn khoa, đa sĕ si lao phổi anai, ung thư phổi anai. Khoa ngoại anŭn dŏ ñu blač, joh jơ̆ng ngăn. Snăn mơ̆ ih, ih lĕ dhar kreh, kâo lĕ jing kơđi čar. Pô dih lĕ jing chủ trương bạo động, pô dih lĕ công lý ñu. Snăn Mi mâo lač ôh, hmei nao lĕ ôn hòa, công lý. Ih mâo lŏ wĭt lač ôh. Krư̆ hmei mă ai anŭn mă. Anai ih răng, hmei yua vũ lực yơh, Mi mâo lač snăn ôh. Đảng công lý anai nao, jih laih năng ñu, mlâo tui ôh. Ih đăp ih năng jih laih. Bắt đầu đảng hlơr anai nao, blip nah anai. Dria arăng ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Prĕč đảng hlơr anai mâo lŏ tui anai, krip ti nao, djŏ mơ̆ng thời cơ Mi ñu mlih đảng Dân Chủ Cộng Hòa, Cộng Hòa ñu blah ñu dih. Blip Cộng Hòa rai, arăng blah ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang ƀing hmăng snăk diñu sa ai mrơmbĭt. Ƀiădah, ƀing ñu nao lĕ nao kơ klei rŭng. Ñu ngă mă ƀiă, ñu yap yơh, msĕ Aê Diê lač. Ih brei mnơ̆ng kơ găp djuê ih, mâodah ih brei kơ kâo, mâodah ih brei pô riêng gah ih, ya dŏ ih mâo. Ngă hnuă ih brei, đăm brei ôh ngă điâo ih thâo. Yơh, leh ih kăn iâu ki lĕ mơ̆. Ya ngă, jing lĕ mâo brei arăng thâo, ôh ya brei ih ngă. Ih ƀuh yơh, lui arăng dlăng mă. Sĕ ñu lač anŭn Mi, ñu lač nước tự do. Hlei pô čang nao đru, đru mă čang đru lui. Ih lăng anŭn djŏ yơh. Ñu thâo săng ñu nao, mă thâo săng ñu lui. Ih ƀuh yơh, đăm ih brei ôh ya dŏ ih ngă ih iâu ki. Ih bi rŭng arăng, arăng ngă sa pŏk đơn. Mbloh lơ, Mi ñu tui duah, Mi kâo anŭn điêt, Mi ih prŏng, arăng kơnua hai sang. Kơnua hai sang. Luč yơh. Ih ƀuh yơh. Ti lŏ mâo. Pô mă thiệt hại anai yơh. Djŏ lŏ. Anŭn yơh jing, drei ƀuh, ih Đêga drei, arăng brei hriăm hră mơar, arăng mâo čang ôh. Ñu čang sĕ kuai ti gŏk anŭn. Klei thâo ñu giới hạn, hạn hẹp, sĕ kâo lač thông minh chậm hiểu. Ñu thâo ƀiă đôč ñu ngă prŏng mă ai, msĕ si drei ƀuh phung ti Canada. Ñu ngă hla kơ mdê mơ̆, ñu ngă krŭ mdê mơ̆, ñu kăp lač kơ arăng kơ răng, răng, đăm hmư̆ ôh lui, lui. Djŏ ñu brei phung hmư̆ klei nao mŭt hŏng ñu, ngă pul mkăn. Klei la ñu lŏ jing lĕ năm 2024 anai ñu kŏm jing. Anai ĕp lian dŏng. Anai, ih mĭn lah, anŭn drei ƀuh. Leh anŭn ñu mă lač, si ngă krŭ anai, Mi ăl hĕ, kŏm jing, Mi mă ăl ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh, ñu mâo thâo ôh mtam yơh mâo mâo klei dưi. Ñu mâo thâo ôh mtam yơh ñu. Yuan lač anŭn, ih đê drei lač blŭ čul. Boh čih mă boh hră, kăn wil, ka wil, ñu mâo thâo. Ih ƀuh yơh, ñu nao ƀăng kthul, ñu nao ƀăng mơtŭ, ñu nao ƀăng bi rŭng, bi rai. Ih ƀuh yơh. Mbloh anŭn sĕ ti čar Mi anai hŏ, kâo ƀuh yơh, ƀuôn thă arăng mơnuih hơi deh, pă blư̆ leh anŭn joh jơ̆ng ngăn anai. Ñu nao anŭn arăng mơnuih yơh gơ̆. Ñu nao bi rŭng, sa hŏ phao, ƀuôn čur ñam nah leh, blip hŏ phao. Hŏ klip tơ mơ̆. Anŭn yơh, jih jang drei răng. Leh anŭn djăp bruă drei ngă lĕ, drei ksiêm. Djŏ ôh, ƀuh hĕ, kâo thâo ngă tơ mâo, kâo ngă sĕ si thar kreh hŏ. Kâo blŭ ƀai, blŭ jhat yơh. Mâo djŏ ôh. Leh pô anŭn ñu ngă klei krŭ. Ñu blŭ ƀai, blŭ jhat mơ̆ gơ̆. Ơ yơh. Leh anŭn bi găn hĭ čih mơ̆. Gơ̆ mâo djŏ ôh, mâo jing bruă yơh. Ayŏng kăm nah tơ tah brăm. Ñu nao bruă ñu, lui bruă ñu. Tơdah ñu dưi, lui ñu dưi. Ơ yơh, ană sĕ drei ană wa ñu. Kâo anai, mă Ju anai, mă Sơn anai. Ih anai drei pă anai yơh. Tơl Việt Minh čăm mă pă tỉ mă drei dua. Ƀiădah tơl mă Ju mơ̆ mă kâo tơi. Si ngă drei mdơi hĭ blŭ yŏng. Bơ arăng lač kơ drei snei. Drei blŭ wăn blŭ kâo lač. Ñu mă wăn mă, drei djai wăn djai, drei hơdip drei hơdip. Mâo huĭ ôh kâo blŭ. Ƀiădah drei răng gơ̆ kâo lač. Dŭm anŭn anai. Si drei thâo kơdŭn, si drei thâo mdơi, tơdah drei kơdŭn drei mdơi ya ngă. Ñu hlŏng pap yơh, ñu mdơi, ñu mdơi lĕ anai hmei mâo mdjai ñu, hmei mâo truy nã, hmei mâo mă ñu. Mâo djŏ ôh. Ñu wăn bí mật ngầm ñu amra bi mdjai ih, ñu mă ih. Ñu hơ̆k mtam ih mdơi. Dŏ anŭn ñu čang. Ih ƀuh yơh. Drei wăn ngă kâo lač. Snei yŏng, ngă arăng. Snăn mơ̆ anai. Snăn yơh jih jang klei anŭn drei bi hmăng snăk diñu sa ai mrơmbĭt. Đăm brei arăng čăm ôh, pưk sang drei tal dua tal klâo. Leh đăm bi mơnuih ôh găp drei. Mơnuih lĕ mơnuih đảng cộng sản dih. Găp drei lĕ djuai drei ana drei mluk khă kơ lu mgu khă kơ ngŭm miêt wa khua mduôn čar Mi ah. Djŏ ôh bi msao dăng găp, bi ngă dăng găp. Ih Đêga dui msao dăng jik jik dăng, dăng kra buč mlâo pơtip pha dăng pô mâo bruă ôh. Đối thủ drei jing Yuan yang Hồ Chí Minh. Dih dơr hŏ. Snăn. Jih jang klei anŭn. Djŏ ôh drei ngă dăng găp mâo mâo bruă ôh. Lui wĕ, mâo mâo mơnơ̆ng tŭ ôh. Đối thủ drei jing Yuan. Ih ngă dăng găp, ih dlăng ih mâo klơh ih. Ih lač ih thâo tăp anai, ih thâo. Arăng tăp anai. Snăn ñu amra rai. Ih ngă kâo, kâo ngă ih. Snăn mâo mâo bruă ôh, snăn. Tơm anŭn wa ñu. Ôkê, bơni ih lu lĕ, bơni abih bang met wa ih lu ƀuôn sang ih hmư̆ leh kơ tơlơi tlaih čun, wa ih thañ kơ tơlơi yet leh. Ruă ruê tơdah ană ƀuôn sang ta hmư̆ pơñen neh. Lăng pơklă, ñu abih bang bruă ta ƀu hmâo rŭng ôh kơ tơlơi arăng plư, ƀôdah tơlơi arăng pơčut. Samơ̆ abih bang bruă ană ƀôn sang ta Ơi Adai pap ƀu sel luč. Lĕ pap. Dăng ta pô pap brơi brơi. Samơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, ta anăm pơñik ôh, anăm pơmưč ôh, hlơi thâo anet ngă anet, hlơi thâo prŏng pơdah prŏng, hlơi thâo gum gôp nao gum gôp. Yua dah abih bang wơ̆t kơ mơi, lĕ wơ̆t ih dŏ čar Mi ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng ngă khua. Đuaĭ mơ̆ng ană ƀôn sang lŏn ala ta rơmă anai. Arăng kiăng pơdjai mă, kiăng mă krư̆, yua anŭn ta đuaĭ. Ƀu hmâo tơ kâo pô lah kâo riêng Việt Nam, ih ƀu hmâo phara lĕ, ta đuaĭ. Ta ƀu mĭn ôh ta kiăng ngă khua anai yơh. Ta đuaĭ huĭ arăng kiăng pơdjai lah. Đuaĭ Europa, đuaĭ kiăng pơdjai, yua rơmă lŏn ta, arăng sĭt pơdjai ta, ta đuaĭ anai. Samơ̆ anai kâo hmư̆ mĕt anai ayŏng adih ruă ruê anŭn hmâo mơ̆ ană ƀôn sang ta yơh rơngot. Tơpul tơlơi hơdip ta ră anai ƀing dŏ pơ Mi anŭn. Tơpul ta lĕ pơmôtô prŏk hă mrăm. Prŏk gơ̆ ruă, mrăm gơ̆ ruă lah. Ƀu hmâo phara lĕ. Prŏk djai lĕ dua drơi ƀuh yơh. Djai lĕ dua drơi glĕ ƀuh yơh. Rơô bleo. Rơô bleo, čă anŭn, kơsar tŭng, tŭng. Ƀuh yơh, prŏk djai dua drơi lĕ, mrăm tlŏ. Anŭn kơ ƀuh mĕt wa ană ƀôn sang. Mă hlăp ôh Yuan, mă hlăp ôh Yuan lĕ anh là đối thủ của ta. Ta lừa anh miễn sao ta giết được anh. Anŭn yơh. Arăng lĕ. Sao wa yơh. Ok, bơni abih bang ƀôn sang, hmâo čih mông tơ ayŏng adơi kơmơi hăng tơm biă mông pơkŏn dơ̆ng kơmơi mơdah tơlơi yet lĕ lu dơ̆ng kơ tơlơi ƀing ană ƀôn sang Dega ta kơsem lăng. Mơ̆ng anai pơ anăp, bơni ră ƀă ih ƀă plơi. Yơh lĕ, lĕ čăk lu.